Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí Arkanor pranasi ma bonainor murubbi hodorot ókkol, ulamaye keram ókkol, nojuwan bái bondú ókkol, zedukkún ki asé talebe elom ókkol, zedukkún ki asé pranasi ma bonain ókkol, zedukkún ki murubbi mujahidin ókkol asé 2024 mazé, onotarare mor torfóttu lakó kuçó salam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja onotara hotá fúnilo. Iín ziín niki ancto duniyar uddinna miting gorí óre, hosarattún óiyoré, héng hoiyóre, Kukulingyar bái hoódde tiri. Hotá no buzó né? Onotara e ancto zon manúic iíne, híin hañáre hoódde hoi faro né? Tuáñrare añára fisé fisé saái zaiyum. Tuáñrare hoóde mani tuáñra hosarattún óiye de hoódde iín fura Arkanor zobinor manúic gínoré hoódde. Tarár ancto zonor hándan baade Rezauddin, Thungking, Cuemong, Kuemong, toi baade, toi Suraini Cá, étara híin baade, étara ancto zon baade ziín niki asé, ei híin baade zedukkún niki Arkanor zobinor ma boinain ókkol asé, baf báiyain ókkol asé, ei híinoré hoódde. Entóle etarattún honó ekkán defa goríbolla niyot kiyólla nái. Defa Arkanolla gorá foredde no. Hétar maaré bóinoré izzot luçédde Mog Bormaye aijja 100 bosóror óizar goi. Hétar hándan híndun ói no aiyé? Naki héte naki guruttú zonom óiye insán boinné de? Yían noó to. Héndilla óile e ancto zon manúic ziíne niki barbar miting goré, hétara de nize yó jahel. Toi jahel ókkolottún corom, háiya, foroda, iman, toi híin nái. Ete hámaskam bemanir rasta mazé aibó. Mogor hétara duniyabi rasta deháibo keén? Yurufot mazé hondilla gorí solor soóna. Yurufot mazé lenda funda gorí solor buli, Yurufot mazé ziín koum ókkol ehón kanun bainde, hétara biçiye beça ar uggúa golaiyóre góror bútore rakíleyó, taráre honikka kessú hoi no fare. Toi héndilla beçaye ar uggúa biçi góror bútore raikké héng hoileyó biçiye kessú hoi no fare. Zar zar morzi de, héndilla óile sirif bana akól asé, duwa insán motafe hána har, kiyólla héng hoilé ekkere háile taráre biyaram ar dhil ói zaibó héng hoiyóre. Héçe dhaktore kanun hoódde ki, tuáñrattún háiwane lenda funda gorí zindigi goré de héndilla gorí tuáñra yó goró goi. Mogor ó biyaram no faileyó. Kiyá héng hoilé biyaram hoóde híin hoóde insánottún bicí biyaram ói zailé goi. Toi insán akóle solim de hísafe hár ekkán ham mazé pabondi ói zailé ókkol hoóde biyaram dhoóñr ói zaibó héng hoi. Étalla onora taráre hoitó saidde keén héng hoilé Arkanor zominor ma boinain ókkol, baf báiyain ókkol, hás gorí hotá fúno. Iín ziín niki hámic kom tuáñra sairgúa anctowá bídiyo ma manúic dekó, e hétarar hándan baade tuáñrar zedukkún niki Arkanor zominor mazé ma boinain ókkol asé, baf báiyain ókkol asé, híinoré ki hoóde héng hoilé, e híinoré mari felaito hoódde, tará ancto zon basé héng hoódde. Tará ancto zon basilé, toi tará to honó mani ancto zon híinottún duniyar mazé tura mura mani zindigi asé na zindigi gorá foredde. Toi insán zodi zan tákile, foran zaibar agottú mani atten lari sa, endilla gorí tará lari sa dó. Toi lari hár loiyóre saibó, Islam báiye loiyóre uggúa óiyoré no saibó. Entóle ettór munafekor fua, ettór doyusor fua doyus, ete biringga hoódde ete. Hotá no buzó, ete añárattú aró dugunna boc faiyé, añára tar fuar boicá manúic. Babu zutiye tará biringga ówa foredde. Kiyólla? Ete de háiwanor nosolottún óiyoré aiccé de. Waki etar baf maye háiwan accíl. Kiyólla héng hoilé etar baf maye yó tará mani, etar baf maye yó mani zenar amolor mazé accíl. Hút kuhút nekár bútore biçi tákanor baade yó ar mikká zena goittó. Hétolla etattú zenar cókol asé de. Hétolla ete hámic kom ze insáne ki duniyabi etebare hotá hoibó. Hámic kom duniyabi etebare hotá hoibó. Ahérator etebare hotáre lari félaiyóre. Híba hámic kom duniyabi zenar mazé, duniyabir muckilor mazé fori táki de. Hétolla mone hoó eén tháriba saiyó. Ete uggúa hós goittó giyé, no, Allah Gofurur Rahim, e Mokkar cót zobin hoódde yíanor mazé kafer ó accíl, mogor kafer otidin foijjonto tái faijjíl, zetún niki imandarir sáñte soillíl. Mogor Allaré no manonne ónor baade yó, ziyán niki ata askaror manúic asé, íin loiyóre uggúa óiyoré soli faillé, saré dhakor manúic loiyóre zodi kafer ónor baade yó uggúa óiyoré soli faillé manúic íba cánti tái fare. Toi zettón niki kafer hínottón, munafiki zettón gorí ettón félaiye nobi loiyóre, Allah Gofur Rohimor hókum, taráre Mokka Córif zominottu niyalai fela óiye. Yíayo etará hós goitté giyé kissú kissú maincé tháriba de ki, omá bicí abed, bicí mufti, bicí fólna, bicí imandar, bicí sóitti, bicí fólna, hén tháijjo fálla. No. Zettó niki hós gorí baade yó aiyóre ton Allar Baitullaré towaf gorí, Allar Baitullaré dóri, Allar Baitullar mazé zaiyóre nomás fori, nobir héra mazé zaiyóre nomás foronor baade yó, nobi añçe zaga mazé añçonor baade yó, tattún hedayot uán no aiyé de, honnán duniyar mazé nobi korim sallallahu alaihi wasallamottún edúggún eto boro nobuwot fonor baade yó, amma Hódijattún edúggún sompotti tagonor baade yó, Mokkar mazé barik maiyafua onor baade yó, Mokkar mazé barik hándan onor baade yó, e nobittún e ummotolla buliyóre din Islam ennán falaibólla, zuta sára Mokkar cór zominor añça foijjíl, fattór há foijjíl, matáttu lou fori théng mazé buri gíl goi, uñçór zula fiçór tuli dil. Taifor mazé ziyán niki zaga asé, yíanor mazé fattór maitte maitte decót, fara híyanottú niyalai dilo, Mokkattú híjorot gorí Modinai gilo. Aijja Hóndokor mazé, Hóndok kúribar cómot mazé búke bordac gorí no fare de, sáhaba ókkole uggúa uggúa fattór baindé de éçe, nobi korim sallallahu alaihi wasallame duwa fattór baindé. Te etattú hí monot nái? Kiyólla tákibo? Etolla tará hoitó somot de keén hoilé, Mokkattún hoódde hoóddiya, Modinattún hoódde, bazi ókkol etarár hotáre mana foribó no. Mokkar mazé yó nobi korim sallallahu alaihi wasallamor thaimor mazé yó kafer ókkol accíl, mogor nobi korim sallallahu alaihi wasallame hoóilde ki, ya kaferun, ó kafer ókkol, tuáñra Allaré no manó de sóiyi, añára honó tuáñrare tokolif no dir, tuáñrare ekkán corot dir, Mokkar bútore táa forer hoilé, Mokkar hotár bútore maincór loi afosor mazé munafiki no goijjó, osodi gorot de hoilé tuáñra niyalai diya zaibo. Yíayo, e Biringar de ar héçe 8,000 manúic asé hín, beggúnottú munafiki tottón gorér, etaráre tuáñra decór mazé bái bondú tákile hétaráre de baijjaire kuare ki gorí felo, niyalai de felo ar goli no fare fán. Onotará buzí aijjó buli acá gorí añár. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.